Actually ito'y mismo nga pagtaengan da bakit ko ti nakapasamakan na daytoy. DJ nga kanito ket malmalpas metten nagisimsim pa kamin, ileplepas da lang DJ kanta nga maudi, makita mi met DJ oras ken isukar nga idi adda iti muna nga gisimsim pa da bakit ko, then mangmanganak at that time. Idi ko amutan dumaw dawat dispensar ni kayong ko, and then after that di ka naiserrekdan kayong kon siyak ti simublat at anangarod ket hanakmot nga nakainom unay idi rabii. So kunak dispensarin nyo sir malpas met detoy nga kantan ilepas mi lang sumbat ni PO1 Bea nga malpas kay jud da kay tilap pasek kuna namotten, which is madidije nga term na, then iti agresponde there is a proper protocol for that hanga kasjay iti gundaway nga panang approach na iti panang patal na. They are men in uniform, they should need to know what is the proper protocol for peace and order hanga kasjay nga DJ lang ang word na ket impangta na kami bumbu janis. Then ang keyword ko kasjay rimwar ni Bea, then DJ ti kunak kanya na ket hanga kas tat sawsaw enyo sir. DJ mo tan jaka mo no ana iti ada iti panunot na, then kasi mo tan nagwala mo tan agkasamot ti paltogan, then agkaryar mo tan agparwar mo ti malalakin. Apay kastoy kad iti baro nga protocol iti kapulisan ken kastoy kad iti baro nga gundaway tapno nagpatal na iti ken mangtengel iti linak ken talna yung isuda mismo nga pupulis ket isuda met iti mang riribok ken kasta pay nga isuda mangis start iti commotion. Okay. So, Father, mga anat oras ngamin idi, deto yan? Eventually, mga isong nga nakita mi by 12 o'clock at amo mi met adumat ti karubad toy. Isong nga nakita mi oras numaw dawat kam dispensar. At amo mi met ket kas bumarangay amo mi met iti kastang pagalagadan. Okay. So, detoy nga kastoy nga panang arig na panagbara panagkwa detoy kaming iti PNP Bakara, awamot laeng iti kas lang nadangran kumakada kayo ken manuda ang imbay nagresponde apo mangrubang sir. Duada lang Ma'am Janice, ngem nilang talaga Bea iti agprovokar. Agparparwar mo ti malalaki kada kay tilepasek kung kunana mo nakasaksagit met itirik na kas may isa nga umili nga pagtaudan iti kasi nga balikas ket mismo nga PNP. Huwen nga rod sir tanang ngagak deti video saan asin nadapay deti saan sir kunanan sa babae Father? When nata bumbu Janice, igayat na nga iturong siguro na-realize nga tamot ni policeman nga kuangem DJ pinang bitbit na japaltong na which is not proper. Okay. So kasad naglipasan na nga ruda daytoy idi Father idi na iserrekdak digiti babait sumangsango, then DJ ti balikas na nga dakay ti agtataod nga malalaki toy kung kunana mo basta DJ agparparbo iti agparparwar iti malalaki jaka mo no ana ti espiritu nga nagtaod ken ni patrol policeman which is not good in the image of the police. Ngem awamat iti anyaman nga ate kumapa ng sungbat kadakwada nga ati ginugubsang wenno ti nang karit awamat iti kasday sir. Ala nangyagan nyo met DJ di party video ma'am. Nadayaw kami sir nga rod amin nga basag taritag sir nga rod amin they are
the proper authority for peace and order. That's why agkulpa kami met kanyada. Nga mga kasjay nga ginugubsang mat nga pangta. Actually pangta DJ naramid na kahit mo tada kahit yun tada kay tilapasin mi, which is not the proper term for policeman. Okay. Gapo ta kastoy, sir. Adda ti plano tayo, ga formal nga mangyadanon na itoy, iti biyang, ati masekna na chief of police, at kasarita tayo, isuna, wenno mangipila, iti kaso, father. Actually nakaplano akta ta ada iti ka coordinate ko or kuha inak ij iyas tapno iti kasta ket dati nga kuha na may ni policeman that time jaging kaskaso ata nangarod ket nasakit diriknak sa hanga naka uniform that time imay nasakit diriknak kata di panang kasana kanyak ti paltog, it means he is threatening my life. Okay. So, imay, itatay, sir. So, imay, like, agpa-dispensar, gas, kadi? Isot gandat na ma'am siya kakit nasakit diriknak iso ang sinangsango. Actually for almost 1 hour sunad toy nga kwa no kayat na agsarita kami iti proper authority mat nga road kasi lang mat. Okay. So, kahit mo makasango, ada digiti makangog, ada ti witnesses and everything, tapno nan makapag inawag kayo kasi kadi, father. Actually ma'am when GJT gandat ngem for me as an ordinary person nga sa dinno ket ordinaryo ak lang nga tao how much more dagijay tattao nga rod nga ubing wenno ana di pa nakakarkarot pampamianan no kas pagarigan basbasar ko lat sa bali nga saad no haang ko mga syak di pa nakarkarot inaramid na. Yes, agboy sa tahunam. So anyway, father, no adda ti mensahem, iti biyang iti ka pulisan na sir, may panggap iti detoy nga banag. Go ahead po. Kadagiti kapulisan no kasta kumamot kami use your proper protocol agkwa kayo agkatok kay mat iti bumalay hanga jaga serserrek kayo then takay kayat yo lang nga ibalbalikas iti umili nga ordinaryo da kayo ti imahen iti peace and order hanga da kay iti paggapuan kuma iti re-revoke ken ta inaramid iti ka deti nga pulis ket kaslaman lang inramraman na juray dagijay ordinaryo met ken na imbag ti aramid na nga pulis naka-uniforme then naka full battle gear apay kasjay kad iti agkwa iti peace and order kasaam iti paltog which is not right. So siguro i-review met iti kapulisan iti proper protocol da for peace and order manipod iti barangay ket may kuyog that barangay tanod or barangay kakawad not directly nga isudat umay because they are threatening the life of the person then they are threatening iti maysa nga komunidad nga sa dinno ket ammo namot iti araramiden na.